Kong'ololjin sirikab logoiwek kokaibata tuyet nekayai kibagengeisiek choton mobo serikali en taonitab Kericho, komwa afisayat kobunu kibagengeitab Media Focus on Africa, Harrison Manga, kole kayai tuyet ak ofisitab County MP nebo Kericho asikong'alalen kotinygei ak boisietab kibagenge en ripsetab imandab kwonyik ak lagok che tibik. We were having a discussion about how we can work together with her office to empower the women and the girls of this county. As you are aware, the woman MP, and this is the case for all women MPs across the country, they have an opportunity to do empowerment of women, girls, and, you know, persons with disabilities, as well as other vulnerable groups. Kamwa Manga kole kibagengeisiek choton mobo serikali cheboto kibagengeit ne naat kou Barrier Breakers kotokyingei kotoi tetutik ak boroinwek cheimuch kochutyi kwonyik ak chepyosok asikonyor icheket kelchinoik. Because as Media Focus on Africa, together with our partners, this is the UN Women Kenya Country Office, and then here in Kericho, the Barrier Breakers, we are engaged in community conversations here in Kericho to seek to create an environment that allows women and girls to thrive. Kosubkei ak Valentine Chepkoech Muku nekitoi kibagengeit anan CPO nebo Barrier Breakers en emoni kotokyingei kora konaisi biikab emet akobo kimnotet ak kamanutietab lakwet ne chepto en emoni. We are Focus on Africa and UN Women to conduct community dialogues in Kericho, just sensitizing the community to accept the value of women in leadership and just challenging the stereotypes that we are currently facing. Kosubkei ak Valentine kotindoi kamuket kwonyik kou chi age tugul akot mising en boroinwekab kandoinatet. Believe in women in leadership. I was the vice president back then in university, and I have seen the potential when women are empowered. If we're able to empower women, we're going to have a better society for all of us. Okay, so one thing I think it's just the value of mentorship and just encouraging these young women to believe in themselves. It's so unfortunate that we only have one elected MCA in Kericho County, and I think this is a narrative that should change come 2027. Kamwa County MP nebo Kericho Beatrice Kemei kole boisie kibagenge ak kibagengeisiek choton kerib imandab kwonyik ak lagok che tibik ak kikochi icheket kimnatet. Ako kakichergei ak kemwa kele kiboisie ak timisiek chuton en ofisinyun ko a Beatrice Kemei, Mama County nebo Kericho, keker kele kakicher tibikyok asikonyor nafasisiek, kecher kora kwonyik asikikochi nafasi, ak asome biikab emet ale karon kosom kwonyik kondoiso kelewen okochi nafasi amun kiyoni kele kwonyik ko kandoik chekororon, managers chekororon okot en korikyok, ak amwochini akichek kwonyikyok ak chepyosok ale oyankei. Kosubkei ak County MP komakat kikochi kakimitet kibagengeisiek cheu choton en serikalitab emoni, mising ko kibagengeisiek chetindoi tetutik chekororon en biikab emet. Nemoche keker kele kanyor kwonyik imandanywan ak support. Ko asome kora serikali ale NGOs cheu chuton miten chikilet kenai kele achon chetoreti serikali ko achon chemomi komostab serikali, lakini chon miten kobotech. Ko somenyun asome serikali nendochin His Excellency Dr. William Samoei Ruto ale kikochi nafasi asikotoretech en ground amun funding nebo serikali komoyome akot en rabinik chekimuchi keboisien keng'ololchinen biik chechang ak keempowerenen biikyok, ko NGOs amun nyoru toretet en emoni ak emotinwek alak kikochi nafasi ako mising ko chon miten chon iyonech. Kong'eten county nebo Kericho, logoiwekab emet chebo Kass, kainenyun ko Robert Siele.